però, eh. E ita seis fendi, piciocheddus? Tocai. Seus stiddiendu s'angioni. Ah, aici est. Eia, immoi ddi 'onaus una passadedda 'e stiddiu, aici sa petza non s'asciutat e si coit fintzas e prus beni, una passadedda 'e stiddiu aici. Berus, Eugeniu? Su chi nendi babbu. Ma ndi ma ndi cumprendit babbu de custas cosas? De arrustiri e. Eh, ita cumprendi. De scriri gei non nci arrennesceus, ma de coi petza 'e angioni e ddu scroxai. Eh, petza 'e angioni e petza 'e proceddu puru. Ah, totu, ah, po sa petza totu. Bastat chi siat petza. E brebei cota a carraxu puru. No est bona, no est bona sa petza buddiu. Scedau. Scedau. Prus bona de cussa arrustu puru sa petza buddiu. Ah, mi parit ca s'andedda una de cuddas mi ci cussu mori mi. Castia, deu arrustu mancu ndi papu ca non mi praxit. No, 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 no. Mancu cussa de craba. Sceti a buddiu cussa. Deu sa petza 'e craba arrustu andu maccu. Mi praxit sa petza 'e brebei puru, però sa de craba a prumura cotta est sa petza prus bella chi ci podit essi. No, a mei mi arrustu no. Arrustu sceti su crabitu.